Mo prefer a se stad pa fer enn long deklarasion, etan done ki ena enn lanket ki ankour. Mo pa le koz prezidis a sa lanket la. Sel zafer ki mo ena pou dir, se ki lapolis li la pou ankete, DPP li la pou fer so travay, ek zidisier li la pou zize. Mo fer konfians lazistis, mo fer konfians a mo bann avoka, Met Rama Valayden, Met Anup Boodhary, e mwa, mo serin, e mo dir mo bann kamarad, mo lafami, touzour ena konfians dan mwa, parski mwa, mo la zis pou fer mo travay. Le Cybercrime Unit, konstab Moté, inn apel mo klian, Misie Alain Petit, pou fer lalimier sir sertin evennman, sir sertin soz ki li bizin ankete. Alor, le charge, se petet, hein, breach of ICTA, breach of ICTA, konsernan enn post lor Facebook. Misie Alain Petit inn vinn la pou fer lalimier, pou koopere, parski inn apel li, li vinn la, li pou ed lezanketer fer zot travay. Azordi, se nou trwaziem lanket. Yer gramatin, nou ti donn enn lanket. Yer apremidi, enn lot lanket. Azordi matin, nou pou kontigne nou statement. Nou fini reponn apepre enn karantenn de kestion. Ena ankor bann kestion, enn tipe kestion, plis konfront li avek bann levidans ki kapav ena kont li. Tou seki Misie Deven pou dir, zot pou met an ekri, e sa kapav servi kom prev kont li dan lakour. Dakor. Ou ti kapav zis dir nou ki zisteman lapolis pe repros ou klian? Ena enn post lor Facebook, e lapolis pe investigate lor sa post lor Facebook la. A se stad, mo pa pou dir ou ki repons mo klian inn done andan, apre ki bann kestion, me selman mo kapav dir ou ki se enn investigation regarding a post on Facebook ki lapolis pe panse li in violation of ICTA.